I ennill y gadair, mae angen barddoni. Pwy fydd yn ennill a phwy fydd yn siomi? Mae'r Arglwydd yn Dewis, beirniad dio. Dewis ei hoff fardd di'r dasg gynno fo. Gwrandewch chi bob un ar y barddoniaeth sy'n dod. Pwy dach chi'n meddwl fydd yn ennill y clod? Mae Dafydd yn ysgrifennu am ei waith fel bardd. Mae o'n teithio o le i le. Mae o'n ysgrifennu barddoniaeth am y llefydd mae o'n gweld. Mae Elwyn yn ysgrifennu am Gymru. Mae o'n dweud ei fod o'n hoffi bod yn Gymro. Mae o'n dweud ei fod o'n caru Cymru. Mae Macsen yn ysgrifennu am yr Arglwydd Rhys. Mae o'n dweud ei fod o'n arglwydd gwych. Mae o'n dweud fod gynno fo gastell bendigedig.